всякого кала на века грящих, прости души погибающих Твоим, и даждь восмя причинам прилети, имити вспомнение, всякого время потребно, святей Твоей Церкви совершенно, страшным христанием Креста Твоего, да по заповеди Твоей чисто со прегрешением нерушимо, положи блаженство избранного, Царство Твое благодатию и человеколюбием дарованного Сына Твоего, всем же благословен, с Пресвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Андрей, перейдите. Радуйся, благодатная Богородице Дево, излюбившая Солнце правды, Христос Бог наш, просвещаяй сущую тьму веси, веселяща праведных, приемли святых душ наших, даждь нам воскресение. Маша, а клизму дай. А клизму дай. Дай, ну, Маша, дай клизму. Господу помолимся. Господи, помилуй. Во имя Тебе, Господи Боже истины, единородного Твоего Сына и Святаго Духа, возлагаю руку мою на рабу Твою Веронику, сподобившуся пребыти во святом имени Твоем, под кровом крил Твоих сохранися во вся дни, обети Твоя прелесть исполни, яко еже по вере и надежде Твоей, да разумею, яко Ты еси един Бог истинный, Единородный Твой Сын, Господь наш Иисус Христос, и Святый Твой Дух, дащий во всех заповедей Твоих и верно Тебе сохранити, яко сотвориши человек, жив будех в ней, напиши в книге жизни Твоей, я сад наследия Твоего, да прославится имя Твое святое, мне, безумие Твоего Сына, Господа Иисуса Христа, и воскресшаго Твоего Духа, да научит и возрадует мя, милостивее научит, и услышав моления, возисцелит руку, яко во всяком народе да исповеси Тебе, поклоняяся, славя имя Твое великое, вечно восславит Тебе на вся живота своего, яко вся сила небес Твоя, сила Твоей славы Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Звук выключи. Господь, прошедый мир, вселившийся в человечество, за разум Твоим мученичеством и человеколюбием, иже Андрея сопротивившегося, солнца по мирству не поколебавшегося, гробом терзающим, свете всем благословившим, иже радовавший смертию и смертию презри, имущий державы смерти, пред Тебе дьявола за прошедый Бог показавшим древо живота, оставивши херувим, пламенное оружие обращающим в решето, за прещение бури он, обы Тебе за прошедый, ходивший яко пастух на бешеную морскую, и за плативший бури ветров его, принесший бездны и прещение растворять горы, Тот бо и ныне за прошедый Тебе нам, не бойся, иди, вступи в свидание сего, да не возвратишься, ниже таинственнее, ниже страсти, немощи, ни во дни, ни часы не пробуди, но отойди во святарь, да даже до готов на времени судного. Убойся Бога, седящий на херувимах, презирающих бездны, укрепивших ангелы, архангелы, престол Господь, начал власть силы, мучитель херувим, шестибратья серафимы, воскрепивший небо, землю, море, вся еже в них еси, вступил Ты, запечатан во избранные воины Христа Бога нашего, конь бы Тебе за прощаю, ходящий на крилу ветрению, творящим ангельский огонь палящий еси, вступил в истязание сие со всею силою ангелов Твоим, яко прославится имя Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Бог святый, страшный, стан восхититель, крепости непостижимый, неисследимый, святый, определил Тебе, дьяволу, вечное муки томление. Нами, стойными верою повелеваю Тебе, и все, кто спешит, все выступите, ново запечатано именем Господа.